ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Boti ma. Musik. Laho pasahathon ulos na ganjang. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sai siganjang umur ma hamu amangboru dohot namboru. Ulos na hapal ma on, hapal ma pasahaton ni Amanta na martua Debata pasupasu tu hamuna. Sitorop rambu ma on, torop maribur ma pinomparmuna tumpahon ni Amanta na martua Debata. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni situatua. Andor halungka ma na togutogu ni lombu, andor hatiti ma na togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamuna amangboru dohot amangboru. Di na laho mangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma na tu topi ni topian, manang na tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma na sahat tu Tigaras. Pasahat hami ulos on tu hamuna amangboru dohot namboru. Sai sahat ma hamu tu panggabean jala tu parhorasan. Emma tutu. Amang pande nami, baen damang ma musik na hombar tusi laho pasahat ulos nama hami.